Thaum kuv muaj hnub nyoog 7 xyoo, kuv niam tau mob hnyav heev. Thaum kawg kuv niam kuj tau ncaim peb sawv daws mus. Txij li hnub ntawd los kuv txiv kuj yog txhua yam nyob rau hauv kuv lub neej. Cas nyob ntshaus ntsho xwb na me tub, koj niam xav kom wb nyob luag ntxhi xwb hos. Kuv txiv tau hais rau kuv tas li hais tias, poj niam lub ncauj hais ib yam, tab sis lub siab ho ua ib yam. Tab sis nyob li ntawm kuv, kuv txiv hais ib yam ua ib yam tsis zoo li luag lwm tus. Kuv txiv hais rau kuv tas li hais tias kuv txiv tsis sab li. Qhov no ntev npaum li cas? Ntev ib dag hos. Noj ntses ntau ntau nawb. Kuv txiv nyiam hais rau kuv tas li hais tias kuv txiv tsis tau tshaib plab. Twb saib ntawv tas lawm los me tub? Kawm ntawv tso. Kuv txiv nyiam hais rau kuv tas li hais tias kuv tsis tau ua dab tsi rau kuv txiv tu siab li. Txiv tsis txhob los hais kuv, kuv niam twb tsis tau txwv kuv li. Kav tsij mus kawm ntawv. Kuv txiv koj siab phem heev li, kuv tsis nrog koj nyob, kuv mus nrog kuv niam nyob lawm. Txij li hnub ntawd los Me tub, koj twb los tsev lawm los? Ua cas ho mus muaj teeb meem zoo li no? Qhov teeb meem nyob rau hnub ntawd, txawm nws yuav txhaum thiab tsis txhaum los yeej tsis tseem ceeb. Txhua zaus uas muaj teeb meem, kuv txiv yuav sawv nraim ntawm kuv ib sab, pab txhawb dej siab rau kuv tas li. Kuv xeem tau thwm mus kawm nyob rau txawv teb chaws. Kuv txiv hu tuaj rau kuv tas li hais tias kuv txiv yeej tsis muaj kev nyuaj siab li. Kuv txiv muaj kev zoo siab uas tau cog xyoob cog ntoo nyob rau ntawm toj vaj toj tsev. Dab tsi os? Nyob zoo os kuv txiv, kuv txiv nyob li cas lawm xwb os? Txiv nyob zoo os me tub, me tub nyob li cas lawm xwb os? Kuv txiv koj tab tom ua dab tsi os? Txiv tu toj vaj toj tsev me ntsis xwb os. Xav hais tias ib pliag no yuav mus ywg dej rau cov paj nraum zoov ib pliag na has. Puag ta sawv ntxov no txiv sawv mus dhia, txiv mas dhia tau 5 kis lus diam hos. Me tub. Kuv txiv, kuv txiv zoo li no los ntev npaum li cas lawm? Txiv tsis ua li cas os. Yog ua cas kuv txiv thiaj tsis qhia kuv? Kuv txiv yuav dag kuv ua dab tsi? Txiv thov txim ntau ntau os me tub. Kuv ib txwm xav los lawm tas li hais tias kuv txiv hais ib yam ua ib yam, tab sis ua zoo sai mus lawm, nws tsis yog li kuv xav. Hais tias kuv txiv yeej tsis tshaib plab tiag tiag, tab sis qhov tseeb, kuv txiv xav kom kuv tau noj tej yam zoo zoo. Kuv txiv nyiam noj cov qub mov ua seem, vim kuv txiv xav kom kuv tau noj cov mov uas tshiab tshiab nyuam qhuav ua sov so. Kuv txiv ua hauj lwm hnyav, tsis nco qab sab, txhua yam yog kuv txiv ua, nrhiav nyiaj rau kuv mus kawm. Kuv txiv ib txwm yeej tsis tau chim rau kuv, vim kuv txiv nkag siab thiab zam txim rau kuv tas li. Kuv txiv, kuv hlub koj heev os. Txiv tsis ua li cas os. Kuv txiv ib txwm yeej tsis tau hais tias kuv txiv hlub kuv, tab sis zaum no kuv paub lawm hais tias kuv txiv hlub kuv npaum li cas. Txhua yam uas kuv txiv ua, kuv txiv ua txhawm rau kuv tib leeg.